Pastora dio todos los anuncios que tenemos. Pastora gave all of the announcements we had. Usted si es mujer no se puede perder el gran evento de la conferencia de mujeres. If you're a woman, you cannot miss the big event of the women. Y el tema es mujeres invencibles. The topic is Invincible Woman. Llegó tu tiempo. Your time has Usted come. no se lo puede perder. You cannot miss it. Tiene un especial ahora. It has a special right now. Va a estar la pastora Jose Alvarez. Jenny Alvarez is going to be Va a there. estar la profeta Esther de México. We're going to have Prophet Esther from Y Mexico. le tenemos una sorpresita más adelante que estamos por confirmar. And we have a surprise that we have to El cupo es confirm. limitado. The coupon is Es la limited. tercera conferencia que hacemos. It's going to be the third Y conference we vamos de do. gloria en gloria. And we go from glory to glory. También tenemos la semana de la Pascua. We also have the week of Eso Passover. tiene que ser algo muy importante para usted. That has to be something really important for Usted you. tiene que saber lo que significa la Pascua. You have to know what Passover means. Te prepárese. So prepare yourself. Va a ser una semana gloriosa. It's going to be a glorious Vamos a week. estar el jueves aquí todos tomando la Santa Cena. We're going to be here on Thursday taking the Holy Ese Communion. fue el día que Jesús tomó la cena del Señor con sus discípulos. That was the day Jesus got the Holy Communion with his No disciples. la vamos a tomar como costumbre. We're not going to drink it because of custom. Vamos a tomar la cena del Señor con poder y We're autoridad. going to take the Holy Communion with power and authority. El viernes Cristo fue crucificado. Friday Christ was crucified. Vamos a tener el poder de la crucificación de Jesús. We're going to have the power of Y crucifixion ese of domingo Jesus. And that Sunday, vamos a tener un servicio de milagro y sanidad. we're going to have a service of miracles and healing. Vamos a estar orando por la finanza. We're going to pray for the Usted finance. traiga un muerto, You bring a dead traiga person un here. paralítico, Bring a popsicle alguien que person. le falte el corazón, Someone that their heart is que le falte un missing. órgano. An organ is missing. Vamos a orar por la gente. We're going to pray for people. La gente tiene que saber que eso no es algo histórico. People have to know that that's not something Eso es algo historical. real. That is something Ese real. fue el día que Cristo resucitó. That was the day Christ resurrected. Nuestro Dios no está muerto. Our God is not No le dead. servimos a un Dios muerto, We le don't- servimos a un Dios vivo. We don't serve a dead God, we serve a living Dije que le God. servimos a un Dios vivo. I said we serve a No le living servimos a una God. imagen, le servimos a un Dios vivo. We don't serve an image, we serve a Todavía living sana, God. todavía libera, todavía restaura, todavía cambia, todavía prospera. He still delivers, changes, prospers. Que no haya pasado en tu vida Just because it has not happened to no you, significa que no pasó. it doesn't mean it has not happened. Entonces ponga esa cuenta en Dios para que Dios lo haga. So get into account with God so Y el God can do domingo que it. viene mi hijo Albert va a estar aquí con nosotros. And next Sunday, my son Albert is Va a going to estar be with trayendo us. su nueva producción. He's going to bring his new production Va a estar para que lo vengan y lo apoyen también. so that you can come and Así support que Dios him. está haciendo cosas lindas. So God is doing good Tenemos la things. fiesta de bienvenida. We have the welcoming Seguimos party. expandiendo el reino de Dios. Continue expanding La the iglesia kingdom of sigue God. creciendo. The church keeps Y dile growing. que está a tu lado, ponte los patines porque te vas a quedar atrás. And tell your neighbor, get ready because you're going to stay ¿Estamos behind. listos? Are you ready? No, en serio, mire que está a tu lado, dile, quita esa cara linda que tiene. For real, tell your neighbor, change that face you No te got veo on. desde el domingo pasado. I haven't seen you since last Y Sunday. como dice la pastora, And like Pastora said, si usted no vino hace una semana if you didn't come a week y ago viene un ratico aquí, and you come just for a little bit, aprovechelo al máximo. then take advantage of it. Aprovechelo. Take advantage Dije, of it. aprovechalo. I said take Dile que advantage está a of tu it. lado, aprovecha a Dios en esta mañana. Tell your neighbor and say take advantage of God in this Porque dile, morning. no te veo desde el domingo pasado. Because I haven't seen you since last ¿Ok? Sunday. Saque libreta, Take out your saque el notebook. lápiz. Take out your pencil. Vamos a escribir. We're going to write. Tienen que arreglarme, Javier, el TV ese, por favor. Se lo voy a agradecer. Y póngase de pie de nuevo. Stand to your feet one more Aquí time. todos somos jóvenes. Here we all young. Y si llegaste viejo, te pones joven. And if you got here old, then you get young. Yo llegué viejo I got here old, siendo joven. being young. Y ahora soy viejo And I am old, y soy joven. and I am young. Usted no entendió eso. You didn't understand that. Yo llegué joven I got here young, y era viejo. and I was old. Ahora estoy viejo Now I am old, y estoy joven. and I am young. ¿Usted entendió? Did you understand? En serio. For real. Yo llegué joven I got here y young, parecía un viejito. and I look like an old Ahora estoy person. viejo Now I am y old, parezco un joven. and I look Así like a que young dile que está a tu person. lado, hay esperanza para ti. So tell your neighbor there is hope for you. Levante su manita a los cielos Raise your hands to y diga heaven conmigo, llegó el tiempo and say the time has de come remover. to No, remove. miren lo que yo voy a hacer, mírenme. Look at me. Mírenme a mí, ahí. Diga, llegó el tiempo Say the time has de come remover to remove todo impedimento every impediment de mi vida. of my Una life. vez más,
llegó el tiempo The day has de come remover to remove de mi vida out of my todo life impedimento. every ¿Usted lo impediment. creyó? Did you believe it? Dije, ¿usted lo creyó? I said, did you believe Ok, it? tome su asientico. Take your seat. Quiero que saque el lápiz. I want you to take out your Para pencil. mí es muy importante que la iglesia escriba. It's really important for you to Es write. muy importante que la iglesia grabe. It's really important for the church to record. Amén. Yo creo en pararnos, decir amén. I believe in standing up, saying Pero este es amen. un momento para que usted entienda lo que Dios está hablando. But this is a moment so you can understand what God is saying. Quiero que escriba esto. I want you to write this down. En estos últimos tiempos In these end times de tanta incertidumbre. of so much hard times, ¿Cuántos leen las noticias aquí? how many of you guys read the ¿Cuántos news? saben que el mundo está lleno de incertidumbre How hoy? many of you guys know that the world is getting ¿Cuántos leen hard? las escrituras? How many of you guys read the Usted scriptures? sabe que lo que está pasando en el mundo es reflejo de lo que está escrito. You know what's going on in the world is a reflect of what is written. ¿Usted quiere saber lo que va a pasar en los próximos meses y años? You want to know what's going to happen in the next month and year? Solamente tiene que leer las escrituras. You just have to read the scriptures. Todo lo que está pasando Everything that is y todo happening lo que va a pasar and everything that is going to happen, está escrito aquí. it is written here. Y los tiempos que estamos viviendo, In the times we are living in, escriba, es tiempo de mucha incertidumbre en todas las áreas de la vida. there are hard times in every area of our Y lives. dice Dios tiene que remover todo impedimento And God says you have to remove every que te impediment imposibilite creer en la grandeza de Dios, that doesn't let you believe in the greatness of en la God, grandeza de su palabra. in the greatness of His Digo word. conmigo, Señor, Say with me, Lord, revélame hoy reveal to me lo today misterio, the mysteries. cómo puedo remover How can I remove los impedimentos the impediments que me imposibilitan creer that doesn't allow me to en believe la grandeza de Dios. in the greatness of Diga conmigo God? la grandeza de Dios. Say the greatness Una of vez más, God. diga conmigo grandeza de Dios. Greatness of No, God. están como que no tengo, no puedo, esto está malo, no sé qué hacer. Levante la mano y diga grandeza de Dios. Raise your hand and say Más greatness of fuerte diga God. grandeza de Dios. Greatness of God. Entonces, quiero conectarlo con lo que enseñé la semana pasada con esta semana. So I want to connect you last week La with this semana one. pasada enseñamos Last week we thought que tiene que remover de una vez por todas las imposibilidades que tú mismo te pones. remove all impossibility that you put in yourself. Dile que está a tu lado, dile, remueve las imposibilidades que tú mismo te pones. Tell your neighbor you have to remove every impossibility you put to yourself. Número 2, Number 2, enseñamos que tiene que remover toda imposibilidad que la gente te quiere poner. remove all impossibilities people want to put in you. Usted nunca ha tenido esta experiencia. Have you ever had this experience? Voy a montar un negocio. I am going to put a business. Tú no puedes. You can't do it. Dios va a hacer eso, tú no puedes. God is going to do that. You En can't otras do it. palabras, siempre hay alguien que te va a querer poner imposibilidades. In other words, there's always someone that's going to put Voy a impossibilities. hacer esto. I am going to Tú do no tienes this. papeles. You do not have Voy a papers. hacer esto. I am going Tú to no do sabes that. inglés. You don't know English. Voy a hacer esto. I'm going to do Tú that. acabas de llegar. You just got here. Siempre hay gente que te quiere poner There's imposibilidades. always people that want to put La impossibilities. gente que te quiere poner imposibilidades People who want to put impossibilities no conocen tu caminar con Dios. do not know your walk with God. Entonces dile que está a tu lado, dile, ni mi suegra me va a poner So tell imposibilidades. your neighbor, not even my mother-in-law is going to put impossibilities. Entonces, si quieres saber más de esto, So if you want to know usted more of puede ir a that, la página de la iglesia. you can go to the church page. Entonces, número 1, So number one, vamos a la de hoy. let's go to today. Con esas dos, With those two, usted no tiene límite para no triunfar. you don't have limits to Con not esas triumph. dos, hello. With those two, El problema más grande que usted tiene the biggest problem es that que you usted have siempre se está buscando debilidad de usted mismo. is that you're always looking for your Cuando usted weakness. aprenda a quitarse sus When you debilidades, learn to take away your weakness, usted va a lograr grandes cosas en este país. you're going to accomplish big things in Cuando this usted country. aprenda When you learn a callar a la gente que está a su lado, to be quiet, no me the people who importa are si es tu next to esposo, you, it doesn't matter if no it's me your importa si husband, es tu it esposa, doesn't matter if it's your no me wife, importa si es el jefe it tuyo, doesn't matter if it's your que siempre boss, te quieren poner imposibilidades. that they always want to put Cuando usted impossibilities. aprenda a callarlo, When you learn how to tell them entonces to be usted va a lograr quiet, todo lo que Dios lo ha mandado a hacer a usted. then you're going to accomplish everything God has told you to do. ¿Usted me está oyendo? Are you listening? Con esas dos, With those two, si usted lo remueve, if you remove no it, importa lo que esté pasando allá afuera, it doesn't matter what's happening no importa si outside, hay una recesión, it doesn't matter if there's a no importa si recession, hay una inflación, it doesn't matter if there's no importa inflation, si ya las cosas se están it desapareciendo. doesn't matter if things are I disappearing, don't care cómo esté la cosa afuera. no me importa how things are Usted no tiene outside. que ver con lo de afuera. You don't have nothing to do Usted tiene que ver outside. con su Dios. You have to do with your God. Su Dios. Your God. El Dios del mundo no es tu Dios. The God of the world is not Tú your no puedes God. pensar como piensa el You mundo. cannot think like the Tú no world puedes does. hablar como habla el You mundo. cannot speak like the Tú no world puedes does. actuar como actúa el mundo. You cannot act like the world El acts. mundo no tiene a tu The Dios. world doesn't have your Tú God. sí tienes a Dios. You have
Hay muchos ni que lo dicen. There's many people who don't even say it. Por eso lleva 70 años en lo mismo. That's why it's 7-8 years and you're still in the Número same. uno. Number one. Esta te va a volar la cabeza. This is going to blow your mind. Dile que está a tu lado, el próximo millonario aquí soy yo. Tell your neighbor and say, the next millionaire is me. Todos levantaron la mano. You all raised your hand. Sí, si no diezma vas a ser millonario. Yeah, if you don't tie, you're going to be a ¿Tú crees que Dios le millionaire. va a dar los millones a alguien que le roba a Dios? You think God is going to give millions to someone Ahora who todo el steals mundo God? bajó la mano. Now everybody put their hands down. Ay, pastor, yo le voy a pagar el templo ese. Pastor, I'm going to pay off that temple. Gracias, hijo. Thank you, son. ¿Tú diezma? Do you tie? No. No. Entonces, ¿cómo tú crees que mi Dios va a poner dinero en un ladrón? Then how is God going to put money in a stealer? No, es que voy a jugar la loto. No, I'm going to play the lotto. Dile que está a tu lado, no ponga la fe en tu loto. Look at your neighbor and say, don't put your faith on the lotto. Pastor, todo estaba bien ahí hasta que puso un numerito, a veces la pegaba. Pastor, everything was fine until I put a number. Levanta tu mano y di conmigo, remueve And say, remove de tu vida out of your life todo aquello que everything intenta ser pequeño a mi Dios. that tries to put God small. Yo lo voy a volver. Levante las dos manos a los cielos. Raise both of your hands. Suelte todo lo que tiene en la mano. Let go of everything in your Levante hand. las dos manos. Raise your two Y diga hands su nombre. and say your José, name. José, remueve Remove de tu vida out of your life todo aquello que everything intenta that tries hacer pequeño to make a mi Dios. God small. ¿Usted entendió lo que yo estoy diciendo? Did you understand what I'm saying? En otras palabras, In other words, siempre va a haber algo que intenta there's always that's going to try hacer pequeño a tu Dios. to make your God small. ¿Usted me oyó eso? Did you hear me? Una vez más para que se le pegue, diga. Así como cuando usted toma bastante pastilla, Just like when you drink a lot of que no pills, se le olvida a la hora que la toma. And you don't Levante la mano y forget. diga conmigo. Hoy say today, remuevo I remove de mi vida out of my life todo aquello que everything intenta that tries hacer pequeño to make small a mi Dios. my God. Entonces vamos a desglosarlo. So let's disclose ¿Qué it. significa la palabra remover? What does the word remove mean? Voy a volver a recordarlo. I'm going to remind you Usted again. no puede remover algo si usted no sabe lo que significa You remover. cannot remove something if you don't know what it means. La palabra remover significa apartar, It means to set aside, sacudir, shake, echar, throw, mover, move, agitar, shake something, eliminar delete, y borrar. and erase. En otras In palabras, other words, Dios te dice hoy, tells you today, tiene que remover, you have to remove, tiene que apartar, you have to set tiene que aside, sacudir, you have to tiene que shake, echar, you have to tiene que throw, mover, you have to move, tiene que eliminar, you have to tiene delete, que borrar you have to erase todo aquello everything que siempre está intentando en tu vida that is always trying in your life hacer a tu Dios pequeño. to make your Dile God que está a tu small. lado, mi Dios Tell your no neighbor, es pequeño. My God is not small. Tú sí eres pequeño, You pero are mi Dios no small, es pequeño. but my God is not small. Entonces vamos a la escritura. So let's go to the scripture. Pero vamos a leerla para que nuestra mente y corazón sea But cambiado. let's read it so our mind can be changed. Dice, entonces Abraham se postró sobre su rostro y se rió. Then Abraham fell upon his face and laughed. Todo el mundo habla que Sara se rió, Everybody says Sarah laughed, pero Abraham también se rió. but Abraham also laughed. Dice, entonces Abraham se postró sobre su rostro y se rió. Then Abraham fell upon his face and laughed. No habló, He didn't speak, pero dijo en su but corazón, he said in his heart, a hombre de 100 años ha de nacer hijo, and said in his heart, shall a child be born unto him that is 100 years old? y a Sara ya de 90 años ha de concebir. And shall Sarah that is 90 years old bear? ¿Sabe lo que estaba haciendo Abraham? You don't know what Abraham was doing? Poniendo a Dios pequeño. Putting God small. Quiero que escriba esto. I want you to write this down. Que tú no creas lo que Dios, que tú no creas que Dios no lo puede hacer, Just because you don't think God can do it, no significa que esa sea la verdad. doesn't mean that is the truth. Lo voy a volver a repetir. I'm going to repeat it again. Que tú no creas Just because you don't que believe Dios no lo puede hacer, that God can do it, no significa que esa sea la verdad. it doesn't mean that is the truth. Porque Dios sí lo puede hacer. Because God can do it. Porque Él es grande y no tiene límite. Because He is big and has no Lo voy a limits. volver a repetir. Dios sí lo puede hacer. God can do it. Porque Él es grande Because He is y big Él no tiene and He límite. has no limits. Que tú no creas que Dios no lo puede hacer, Just because you think God can eso do no it, significa que sea la verdad. it doesn't mean
establish Lo a voy a truth. volver a repetir. No permita Do not allow que nadie coja una mentira para establecerle una verdad. for someone to take a lie to establish a truth. Que para ti algo sea mentira Just because something is a no lie for you, significa que sea la verdad. it doesn't mean it's the truth. Abraham estaba diciendo, Abraham was saying, esta era la verdad de Abraham. this was the truth of Abraham. ¿Cómo yo voy a tener un hijo a esta edad? How am I going to have a child in this ¿Cómo age? Sara va a tener un hijo a esta edad? How is Sarah going to have a child in his age? Esa era su verdad, That was his truth, pero no era la verdad. but it was not the Así truth. que tenga mucho cuidado. So be careful Si usted está escuchando una mentira que parece verdad. if you're listening to a lie that looks true. Tenga mucho cuidado. Be really Si careful usted está creyendo una mentira pensando que es una verdad. if you're believing a lie thinking it's the truth. La verdad de Abraham era que ya estaba viejo. The truth of Abraham was that he was La old. verdad de Abraham era que Sara ya estaba viejo. The truth of Abraham was that Sarah Él was se old. estaba creyendo esa mentira. He was believing that lie. Ojo pelado. Nehemías 1:5 dice. Nehemiah 1:5 Dile que says, está a tu lado. Mi Dios es grande. tell your neighbor, my God is big. Dile, mi Dios no tiene Say, límite. my God has no limits. Y dije, And said, te ruego, Jehová, I beseech thee, O Lord, Dios de los cielos, God of heaven, fuerte, the great grande, and terrible, temible, que guarda el pacto y la misericordia a los que le aman y guarda sus mandamientos. that keeps covenant and mercy to them that love him and observe his commandments. Ese es tu Dios. That is your God. Ese es mi Dios. That is my God. Es el Dios de los cielos. Is the God of heaven. Es el Dios de la tierra. Is the God of earth. Es el Dios debajo de la tierra. Is the God under Es un earth. Dios fuerte. Is a God that is Es un strong. Dios grande. It's a big Es un God. Dios temible. It's a terrible Ese God. es Dios. That is God. Ese es Dios. That is God. Dije, ese es nuestro Dios. I said, that is our God. Él es grande. He is big. Él no tiene He límites. has no limits. Remueve de tu mentalidad. Remove out of your mindset. Remueve de tu corazón Remove out of your heart todo lo que quiere hacer a Dios pequeño. everything that wants to make God small. Tiene que creer que Dios es grande. You have to believe God is big. Tiene que creerlo. You have to believe it. Tiene que creerlo. You have to believe it. Dile que está a tu lado. Cuando termine hoy te voy a inyectar una pastilla. Tell your neighbor, when I finish today, I'm going to inject to you a pill. Dios es grande. God is big. Es más, mira que está a tu lado. Si es tu marido, tu esposa, dile, te Tell voy a your neighbor inyectar ahora. Ven, and say, I'm te voy a going inyectar. to inject now. ¿Sabe cómo se llama la pastilla? ¿Cómo se llama el líquido? El líquido que se echa de la... No, cuando yo cojo un medicamento, When I y lo- take a medicine ¿cómo se dice? and I take it out, Eso mismo. that same thing. ¿Sabe que aquí tenemos un montón? You know, here Dile, we have a lot of people. te voy a saying, inyectar I'm ahora going to inject to you now la grandeza de Dios. the greatness of God. Dale, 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 no importa que esté a tu lado. Dale, Come on, dale, it dale, doesn't dale. matter if they Dale, next to dale, you. dale, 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 dale. Come on, come Dale, on. dale, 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 Mayra. Come on, do Inyéctale it. a tu esposo ahí la grandeza de Dios. Inject to your husband the greatness of God. Inyéctala, a ver si hace así. Inject it. To see if he wakes up. Si no hizo nada, vuelve a ser If inyectar. they didn't do anything, do it again. Dile, Dios es grande. Say, God is big. ¿Usted cree? ¿Usted no se ha tomado eso que usted toma? Haven't you drunk that thing you drink? ¿Tú no has visto a los hombres cuando están cansados? Haven't you seen men when they are Hay una tired? botellita así. There's a little bottle like this. Es como una latica. No le voy a dar promoción aquí, pero usted sabe lo que es, ¿verdad? Like a little can. I'm not going to give it promotion. Y You know estás what it así is. medio cansado y ahí, And you're like this, tired, and then you drink it, and then you're like, wake up. toca que está a tu lado, hoy vas a salir. Llegaste aquí, Tell your neighbor, you got here today, now you're going to be like, y a ver si alguien ya se puso así. see if someone already got like that. Escribe esto. Write this down. Escribe. Write it down. No hay nada más hermoso, There is nothing better señora, que tener una palabra aquí. than to have a word here. Deja de creer la mentira que te dicen que Dios no es capaz. Stop believing the lie that they tell you God is not capable Por no saber because of not knowing que Él lo puede todo. that He can do all things. No me digas que Dios lo puede todo. Don't tell me that God can do all Cualquiera things. lo puede decir. Anybody can say it. Eso demuéstralo Just demonstrate cuando estás en it medio de la adversidad. when you are in the midst of adversities.
Escribe, Write down. remueve esa mentira de tu mente Remove that lie out of your mind que siempre quiere minimizar a Dios. that always wants to minimize God. ¿Usted entendió? Minimizar. Do you understand? Minimize. Primero, First, tú mismo te minimizas. you minimize yourself. Segundo, siempre hay alguien que te quiere minimizar. Then there's always someone who wants to minimize you. Y dice Dios, And God tienes que says, removerlo tú mismo you have to remove it yourself con la palabra que Dios te está dando. with the word God is giving you. Mira lo que dice Génesis 21, 6, 7. Look what Genesis 21, 6, 7. Entonces dijo Sara, And Sarah said, siempre hablamos de que Sara se rió, we always say Sarah laughed, pero ya te mostré que el hombre también se rió. but I showed you the man also laughed. Entonces dijo Sara, And Sarah said, Dios me ha hecho reír. God hath made me to Dile laugh. que está a tu lado, dile, sigue riéndote de mí. Tell your neighbor and say, keep laughing of Sí, me. porque siempre hay alguien que se ríe cuando tú dices, Because there's always someone who laughs Dios va when a you hacer say, cosas grandes. God is going to do great things. Dios te va a dar los papeles. God is going to give you the paper. Vas a ser un gran hombre de Dios. You're going to be a big man of Vas a God. ser un gran empresario. You're going to be a big Dios va a entrepreneur. restaurar tu matrimonio. God is going to restore your Dios va a marriage. restaurar a tus hijos. God is going to restore your Dios te va a dar children. una casa. God is going to give you a Dios te house. va a dar los papeles. God is going to give you the Vamos a paper. comprar un templo We're grande. going to have a big Vamos a temple. tomar la ciudad. We're going to take the city. Siempre hay un guanajo que se ríe. There's always someone who Dile, laughs. sigue riéndote de mí. Say, continue laughing of me. Dios me ha hecho reír. God had made me laugh. Y oído, cualquiera que lo oyere Anybody who would hear se reirá conmigo. will laugh with Qué me. falta de respeto. What a lack of respect. Y añadió. And she said, Y añadió. and she ¿Se said, acuerdan la semana pasada? remember last week? Digo al que está a tu lado. Y añadió. Tell your neighbor and say, she Dile, y said. añadió. And she said, Siempre tiene que añadir. you always have to add. David añadió. David added, Sara añadió. Sarah added, ¿Quién dijera a Abraham who would have said unto que Abraham, Sara habría de dar de de mamantar? that Sarah should have given No lo children dice ahí, lo suck? digo yo porque aquí hay 17 There are nacionalidades. 17 nationalities here. No voy a I'll hacer say que it here. Panchito por ahí se ponga alegre. Eso más que lo sabe Lázaro. ¿Quién dijera a Abraham que Sara habría de dar de mamar a hijos? Who would have said unto Abraham that Sarah should have given children suck? Pues le he dado un hijo en su vejez. For I have borne him a son in his old age. En otras palabras, In other words, la edad, the age, el tiempo, the time, los órganos the organs hicieron made al Dios de Abraham pequeño. the God of Abraham small. Escribe. Write this down. Cuando Dios te da una palabra When God gives you a y word no la and crees, you don't believe it, es porque no tienes una verdad mayor dentro de ti. it's because you don't have a greater truth No inside la of you. tienes. You don't Por have lo it. tanto, no lo puedes creer. Therefore, you cannot believe No lo it. puedes creer. You cannot believe Si it. tú no diezmas, If you don't tú no tithe, pactas, if you don't tú no das ofrenda, if you don't offer, tú no das primicia, if you don't give first y yo vengo a decirte, and I come to tell you, este será el año donde tu cuenta bancaria estará llena. this is going to be the year where a bank account is going to be full. Como tú no tienes una verdad más grande que esa, Since you don't have a bigger truth than that one, tú dices, ¿cómo va a ser eso? then you say, what do you Este mean? hombre está loco. This man is Este hombre es crazy. un manipulador. He is Este es lo que manipulating. quiere mi dinero. He wants my money. No. Que No. no tiene una verdad más grande que esa. You just don't have a bigger truth than that one. Pero cuando tienes una verdad grande delante dentro de ti, But when you have a big truth inside y of Dios you, te da una palabra, and God gives you a word, de esa palabra no hace que tú pongas a Dios pequeño. that word doesn't make you put God small. ¿Qué es lo que tienes dentro de ti? What is it that you have inside of you? Mire que está a tu lado, dile, ¿qué es lo que tiene dentro de Look ti? at your neighbor and say, what do you have inside of you? ¿Qué es lo que tiene? What do you have? Por eso, That's why usted ve que Dios da palabra aquí en este altar. you see God gives a word here in this altar. Sale aquí, la crees, You believe here, sales al mundo, but you go to the world. pero como no tienes una palabra dentro que respalda eso, But since you don't have a word inside that backs up that, no la puedes creer. you cannot believe it. No la puedes creer. You cannot believe it. Abraham no había creído Abraham did not believe que Dios podía darle un hijo that God could give him a child, y se rió, and he laughed. igualito que Sarita. The same way as Sarah. Entonces, cuando
Dios te da una palabra So when God gives you a word y no la crees, and you don't believe es it, porque no tiene una verdad mayor dentro de ti. it's because you don't have a bigger truth inside of you. Escribe, pero hoy, But today, write down, di conmigo, pero hoy, say with me, but now, Dios me dice. God tells me. No lo oigo, di, pero hoy, And say, but today, Dios te dice. God tells you. Remueve. Remove, Vamos, remueve. remove, Aparta. get away, Sacude. shake, Elimina. erase, Y borra and delete toda imposibilidad que te quiera hacer creer que yo soy pequeño. every impossibility that wants to make you believe that I am small. Hay algo dentro de ti There's something inside of you que cada vez que Dios te da una that palabra every time God gives you a word, te hace creer it makes you believe que Dios es pequeño. that God is small. Y Dios no es pequeño. And God is not small. Dios es más grande. God is bigger. Es todopoderoso. He is all powerful. Él es más grande que el He cáncer. is bigger than Él es más cancer. grande que la enfermedad. He is bigger than the Él es sickness. más grande que la escasez. He is bigger than Él es más scarcity. grande que los demonios. He is bigger than Él es más demons. grande que la inflación. He is bigger than Él es más infraction. grande que lo que estás pensando. He is bigger than what Él es you're más grande thinking. que lo que estás viviendo. He is bigger than what you're No me living. ayudan aquí, me voy para este lado. Dije, You es don't más help me, I'm going grande. to the side. I say he is Él es más bigger. grande que tú. He is bigger Él es than más you. grande que yo. He is bigger than Él es más me. grande que este mundo. He is bigger than Es más this grande que world. Satanás. He is bigger than Es más Satan. grande que el presidente. He is bigger than the Es más grande president. que los dictadores. He is bigger Es más than the grande que el dictators. hambre. He is bigger Es than más hunger. grande. He is bigger. Dios es más grande. God is bigger. Tiene que remover. You have to remove. Remueve de aquí. Remove out of here. Remueve de aquí. Remove out of here. Todo lo que el diablo usa Everything the devil uses para minimizar a Dios, to minimize God. que lo viene haciendo And he has been doing y it. no te das ni cuenta. And you have not realized. ¿Qué significa la palabra grande? What does the word big mean? Levanta la mano y abre la boca así grandota y di grande. Raise your hand and say big. Si tú no crees lo que estoy predicando, If you don't believe what I'm preaching, pues entonces la enfermedad va a ser más grande. then the sickness is going to be bigger. El problema económico va a ser más The grande. economical problem is going to be bigger. La depresión va a ser más grande. Depression is going to be bigger. La tristeza va a ser más grande. Sadness is going to be bigger. Los problemas en la familia va a ser más grande. Problems in the family is going to be bigger. Debe de tener un Dios más grande que los problemas que estamos enfrentando. You must have a bigger God than the problems we're facing. No te rías, Don't laugh, porque esto que Dios está hablando because what God is puede speaking cambiar tu vida. can change your life. Pastor, es que no cambio. Pastors, that I don't change. A tu parte. Do your part. Siempre quiere que alguien haga algo por ti. You always want someone to do something for you. ¿Qué estás haciendo tú? What are you doing? Tú eres el que tiene que remover los impedimentos que tú mismo te pones. You're the one that have to remove the impediments that you put to Tú yourself. mismo tienes que remover lo que la gente te quiere poner. You have to remove yourself what people Y want to tres. put. And three? Y tres, And three? tú mismo tienes que remover todo lo que quiere minimizar el poder de You Dios. have to remove yourself everything what wants to minimize the power of God. ¿Qué significa la palabra grande? What does the word big means? Inmenso. It means huge. Inmenso. Huge. Di conmigo, mi Dios es inmenso. Say with me, my God is huge. Poderoso. Powerful. Eso significa grande. That is what big means. Inmenso. Huge. Poderoso. Powerful. Fuerte. Strong. Maravilloso. Wonderful. Supereminencia. Supereminencia. Preeminencia y más grande. And bigger. Eso es lo que significa grande. That is what big means. Jeremías 32:17, la nueva versión internacional. Jeremiah 32:17. ¡Ay, mi Señor y Dios! Oh, sovereign God, Tú con tu gran fuerza y tu brazo poderoso. you have made me the heavens, Gran fuerza strength, y brazo poderoso. and strong hand. Has hecho los cielos y la tierra. You have made heavens and Y earth, para ti no hay nada imposible. and nothing is to you hard. Donde quieras Everywhere que sienta que Dios no lo puede hacer, that you feel that God cannot do it, esa situación that situation minimizó a Dios. minimized God, Y tú lo creíste. and you believed it. Hay una iglesia hoy There is a church today que habla mucho de Dios, that speaks too much of God, mucho de su grandeza, a lot of His pero greatness, con sus acciones but with their actions, minimizan a Dios. they minimize God. Si no tienes una verdad mayor, If you don't have a bigger truth,
Si no crees una verdad mayor If you don't believe a bigger truth, y esa verdad se llama Jesús, and that truth is called vienen Jesus, los días más peligrosos para su vida. then the most dangerous times are coming for your life. Porque la cosa allá afuera, Because things outside, cada segundo que pasa, every second that passes, cada minuto, every minute, cada año, every year, vamos de mal. we're going from worse to worse. Escribe esto. Write this down. Jesucristo vino a la tierra Jesus came to earth a remover toda mentalidad to remove every mentality que había establecido that was established en la tierra on earth para minimizar la grandeza de Dios. to minimize the greatness of God. Hello. Una de las razones One of the por la cual reasons Cristo vino a la tierra for which God came to earth y apareció and he appeared y dijo, and he said, voy ahora I am going now a remover, to remove, voy a remover ahora I'm going to remove Voy a now, remover. I'm going to remove toda mentalidad, every mentality, voy a remover ahora I'm going to remove todo now obstáculo, every obstacle, toda adversidad. every adversity, Hello, voy a remover ahora I'm going to remove now todo problema, every problem, todo everything que quiere minimizar a mi Dios. that wants to minimize my God. Por eso Él vino a la tierra. That's why he came to earth. Por eso tú estás sentado aquí. That's why you're sitting here. ¿Te podrás imaginar esta multitud Could you imagine this que multitude entiende esta palabra, that understands this que word, crea esta palabra, that believes this que word, renueve su mente y su corazón that renews their mind and hearts, y salga de aquí convencido and comes out of here que nada convinced va a hacer que minimice a tu Dios? that nothing is going to make for you to minimize your God? Por lo menos ya aquí hay dos, el pastor y la pastora. ¿Habrá alguien más? At least there's two people here. Is there anybody else? Santo, los hombres dejaron la mano arriba y las mujeres cogieron un billete de así. Man left their hand up and the woman grabbed the $100 bill. Marcos 2:12, la nueva versión internacional. Mark 9:32. Mira lo que dice. Look what it says. ¿Cómo podemos creer la mentira del mundo, Tatiana? How can we believe the lie of the world Y no queremos creer una verdad como esta, and we don't want to believe a word like this que cambia nuestras vidas. that changes our life? No, Marcos 2:12, la nueva versión internacional dice. Mark 2:12. El hombre se levantó, He got up, tomó su camilla that he met, y enseguida salió caminando a la vista de todos. took his mat and walked out in full view of them all. Y quiero que oiga, And I want you to hear, ellos se quedaron asombrados. this amazed everyone. Dile que está a tu lado. Tell your neighbor, Por favor, please, no estás en un funeral. you are not in a funeral. Sonríe. Smile. Dile, te vas a quedar asombrado Say, you're going to be amazed con mi Dios. with my God. Hará cosas tan grandes He's going to do que big te vas things. a quedar And asombrado. you're just going to be amazed. ¿Habrá alguien que lo cree? Is there anyone who believes that? Y dice, And it says, ellos se quedaron asombrados everybody was amazed. y comenzaron a alabar a Dios. And they praised God, Jamás, saying, jamás, never, jamás never habíamos visto we have seen cosa igual. anything like ¿Sabe lo this. que hizo Cristo? You don't know what Christ Vino a la says? tierra He came y to dijo, earth voy a remover and he said, I'm going to remove todo lo que minimiza el poder de mí. everything that minimizes the power of ¿Cuál God. es el problema? What is the problem? ¿Estás paralítico? Are you paralyzed? Levántate. Raise up. La iglesia no hace eso. The church doesn't do that. Usted conoce gente enferma, You know people who are sick. usted conoce gente en pobreza, You know people who are in poverty. usted conoce gente atada. You know people who are bound. Es más, va a los restaurantes y ni ora por la comida. You go to the restaurants, you don't even pray for the food. ¿Cómo la gente va a creer en nuestro Dios How can people believe in our God si nosotros no le enseñamos su grandeza? if we don't teach them His greatness? Es para que toda esta ciudad It's for all of this city creyera en nuestro Dios. to believe in our God, Porque nuestro Dios because our God es más grande is bigger que cualquier otro Dios que la gente está adorando. than any other God people are worshiping.
Por eso esta casa That's why this va a house asombrar a esta ciudad. is going to amaze this city. Dije, esta casa I said this va a house asombrar a esta ciudad. is going to amaze Porque yo this estoy city. seguro. Because I am Dije, sure. estoy seguro. Because I am Estoy sure. convencido I am que convinced mi Dios es más grande que hasta el mismo diablo en persona. that my God is bigger than the same Mi Dios es devil. más grande que la Virgen de la Caridad del My God is bigger than the Virgin of Caridad Mi del Dios es más Cobre. grande que el cáncer. My God is bigger than Mi Dios es más cancer. grande que la droga. My God is bigger than Mi Dios es más drugs. grande que los gobiernos. My God is bigger than Mi Dios es más government. grande que Obatalá, Changoye, Mayao, Orula. My God is bigger than Mi Dios es más Obatalá. grande que el ortodoxo. My God is Mi Dios bigger. es más, dije, mi Dios es más I grande. said my God is bigger. Pero tenemos que But demostrarlo. we have to demonstrate. Cualquiera puede hablar. Anybody can speak. Dile que está a tu lado. Ya verás. Tell your neighbor and say you will see. Pero no díselo como que lo cree. But say it like Mira, you believe it. ya verás. And say you'll Te see. vas a quedar asombradita, mamita, You're going to be amazed con lo que Dios va a hacer con el pastor Álvarez aquí. because of what Ya God's going verás. to do with Pastor Alvarez. You will see. Dile, porque después cuando Dios te bendice, te prospera, te usa. Esos son los primeros que te juzgan, porque los que juzgan son los que no producen nada. Because after God blesses you and do it, they Que lo criticize único you que vienen because a la they didn't do iglesia a anything. cuestionarlo todo. They always come to Pero church dile to que está a tu question lado, yo everything. no vine a cuestionar a Dios, yo vine a creerle a Dios. But tell your neighbor I didn't come to question Yo God. vine I came por to una believe palabra Him. de Dios. I came from a word No of God. necesito Red Bull, no necesito Coca-Cola, no necesito nada de eso. Lo que necesito es una I palabra. don't need a Red Bull, I don't need a Coke. All I need is a word. Escribe que lo vamos a demostrar. Write down because we're going to demonstrate it. Cada verdad Every truth revelada revealed de Jesucristo of Jesus Christ provoca que renueves, provoke that you renew, apartes, you get away, elimines you delete, y borre and you erase cada pensamiento que minimiza a Dios y descubre su grandeza. every thought that minimizes God and you discover His En otras greatness. palabras, no es oír por oír. In other words, it's not just to hear. Aquí hay dos tipos de gente. Here there's two types of people. Alguien que está oyendo con revelación Someone who is listening with y revelation alguien que simplemente está oyendo en español, en inglés. and someone who is just listening in Spanish and English. ¿Quién está oyendo con revelación? Who's listening with revelation? Oh, es verdad. Oh, it's true. Es verdad que de vez en cuando yo me minimizo a Dios. It's true that once in a while I minimize Eso lo voy a God. remover hoy. I'm just going to remove that today. Escribe. Write down. Puedes conocer la palabra You can know the word, y aún así and even like las that, situaciones adversas te pueden hacer creer que Dios es pequeño, the adverse situation can make you believe God is small. cuando en realidad When in reality, Dios es el Dios más grande que hay. God is the biggest God there is. Mateo 9, 32, 33. Mark 9:32. Mateo 9, 32, 33. La nueva versión internacional dice: mientras ellos salían, le llevaron un mudo endemoniado. While they went out, they took someone demonized, Un mudo a mute person endemoniado. that was demonized. Mire que está a tu lado, así, a ver si está medio endemoniado. Look at your neighbor to see if they are demonized. Dile, no te ofendas, no dije que estás endemoniado. Say, do not be offended. I didn't say you were demonized. Medio. Just a little bit. Y mientras ellos salían, le llevaron un mudo endemoniado. And while they were going out, they took a mute person ¿A qué demonized. vino Cristo a la tierra? Why did Christ came to earth? A remover To remove toda mentalidad, every mindset, todo problema every problem que quiere minimizar that wants to minimize a nuestro Dios. our God. Y dice, And it says, así que Jesús expulsó al demonio. and then Jesus cast out the demon. El que había estado mudo habló The one that was mute spoke, y la gente quedó and people stayed asombrado amazed. y decía, And he said, jamás, never, jamás, never, jamás never, se ha visto nada igual nothing like this have been seen en Israel. in Israel. Estos son los tiempos These are the times que tenemos que demostrar that we have to demonstrate que nuestro Dios that our God es grande, is big. no de palabra, Not from words, no de palabra. not from words.
Por eso tiene que tener mucho cuidado las tunas, That's why you have to be really careful, porque la verdad de alguien because the truth of para someone ti puede ser una mentira. for you can be a lie. Abraham dijo, Abraham said, ¿tú crees que a este viejo Dios le va a dar un hijo? you think and this old man, God is going to give him a child? Esa era su verdad, That was his truth, pero era una mentira. but it was a lie. Así que hay gente, Therefore, there is pero people, mucha gente, Mariela, but many people, que su verdad that their truth es una mentira. is a lie. Y sacar a broquita cotorobro. ¿Cuál es tu verdad? What is your truth? Y Dios le demostró a Abraham, And God demonstrated to y Abraham, Dios le demostró a Sara and God demonstrated to Sarah que esa mentira that that lie no era la verdad. was not the truth. Y Dios te trajo hoy, And God brought you today, en estos tiempos. in these times, Come on, hijo. En estos tiempos, in these el times, Señor me habló y me dijo, God spoke to me and póngase de said, pie, stand to your feet, póngase de pie. stand to your feet. Bro, shirarabra. Yo quiero que se ponga de pie. I want you to stand to your feet. Quiero que me miren. I want you to look at me. Esto no es palabra por palabra. This is not just words. Usted verá a este hombre y verá a esa mujer, You'll see this man and that woman, pero somos hombre y mujeres puestos por Dios en este lugar. but we are put man by God in this place. Muchos cuestionarán esto, Many people will question pero this, quiero que me mires. but I want you to look at me. Míreme un segundito nada Look at más. me just 1 second. Como dijo la pastora de la casa, Just like Pastora of the house was saying. quizá viniste el domingo pasado y volviste ahora. Maybe you came last Sunday and now you came. Gracias, esta es tu casa. Thank you, this is your house. Pero si ya llegaste hasta aquí But if you got here now, y Dios te está dando una verdad mayor, and God is giving you a bigger truth, entonces yo quiero que usted me oiga. I want you to hear me. Al final At the end, hay algo que yo he aprendido. there is something that I have learned. Usted mismo es el que decide. You decide yourself. Su propio infierno lo vive usted. Your own health, you live it. Su propia derrota la va a vivir usted. Your own defeat, you're going to be the one who's Su going to propia live it. victoria la va a vivir usted. You're going to live your own victory. Mi responsabilidad como pastor, My responsibility as a pastor, ¿sabe cuál es? you don't know what it is? Darte este tipo de comida. To give you this type of food. Tú eres el que decide, You're the one who tú la decides. tragas, You swallow it. tú la digieres, You digest it. eres tú el que la decide. You're the one who decides. Pastora, ¿puede chequearme el texto que le mandé al audio, por favor? ¿Usted me está oyendo? Are you listening? Yo cada día estoy aprendiendo a dejarme de influenciar por la gente. I am learning every day to not let myself be influenced by people. Todo lo que te estoy dando te lo di en 40 minutos. Everything I'm giving you, I gave it to you in 40 A mí me minutes. tocó 6 días, It took me 6 days, horas de estudio, hours of studying, horas de ayuno, hours of fasting, horas en mi altar postrado, hours in my altar para darte una palabra en 40 minutos. to give you a word in 40 minutes. Quiero que me oiga. I want you to listen. Tú decides. You decide. El Señor me habló y me dijo, The Lord spoke to me and en said, estos tiempos in these times, tenemos que demostrar que nuestro Dios es grande we have to demonstrate our God is big. y que cada adversidad es una oportunidad para ver la grandeza. And that every adversity is an opportunity to see the greatness. Levanta tu mano y di conmigo, Señor, Raise your hand and say, Lord, cada oportunidad, every cada opportunity, adversidad every adversity, es una oportunidad it's an para opportunity yo ver tu so grandeza. that I can see your greatness. No para que ese problema minimice a tu Dios. Not so that problem can minimize your God. Y dice el Señor, And the Lord says, llegó el tiempo, the time has come, llegó el tiempo the time has come para que remueva for you to remove de tu vida, out of your life, de tu vida. out of your life, Llegó el tiempo the time has para come que remueva de tu vida so you can remove out of your life todo aquello everything que intenta minimizar that tries to minimize a Dios. God, Porque nuestro Dios because our God es un Dios grande. is a big God. ¿Cuántos tienen aquí? How many Quiero que me here? oigan. Quiero que me oiga. I want you to listen. Quiero que me oiga. I want you to listen. Mírenme un segundito. Look at me for a second. ¿Cuántos aquí How many people pueden here decir
can say que Dios hizo una sanidad, un milagro, una liberación o contestó una oración? that Levante la God mano. did a miracle, healing, or He answered a prayer? Raise your hand. Levante la mano. Raise your hand. Mire toda la gente alrededor. Look at all your surrounding. El 99% levantó la The mano. 99% rose their Baje hand. la mano. ¿Sabe lo que le quiero decir? You don't know what I want to say? Aprendamos Let's learn a recordar to remind, lo que Dios ha hecho en nuestras vidas. to remember what God has done in our lives. Aprendamos Let's learn a recordar to remember lo que Dios ha hecho en nuestras vidas, what God has done in our para que lives, cuando venga una adversidad, so that when an adversity cuando venga un comes, problema, when a problem comes, usted le pueda decir: you can say, quiero que me oigas, I want you to hear el me. mismo Dios que me sanó aquí The same God that healed me me va a here volver a sanar is aquí. going to heal me here. Quiero que me oiga, I want you to hear me. el mismo Dios que me protegió desde que salí a mi país y llegué a Estados Unidos me va a seguir protegiendo aquí. The same God that protected me in my country when I got to the United States is going to continue Quiero to que me protect me. oiga. I want you to hear me. El mismo Dios que impidió que yo me divorciara aquí The same God that didn't let me get a va a ser el divorce mismo Dios que me va a sacar de este problema matrimonial de is nuevo. going to be the same God that's going to take me out of this marital problem. Es que si te olvidas Is that you forget de a donde Dios te ha sacado, where God has took you out from. entonces no tienes una verdad mayor adentro, So you don't have a bigger truth inside of you. una verdad mayor. A bigger truth. Mírenme lo que oigo. Look at me what I hear. Antes de que Dios le diera el hijo a Abraham, Before God gave the son to Abraham, quiero que oiga, I want you to hear, Abraham se rió Abraham laughed y Sara se rió. and Sarah laughed. No tenían una verdad mayor, They didn't have a bigger truth, pero no descubrió but they didn't find out que cuando Dios le dijo a Abraham, dame a tu hijo, that when God told Abraham, give me your son, no se rió, he didn't laugh. que ahí sí se podía reír. There he could be able to ¿Por laugh. qué? Why? Porque Dios le había prometido ya Because God had que promised de him ese already niño había una descendencia. that from that child there was going Dios to be a mismo le dijo, descendant. God told le dijo, him, te daré un hijo he said, I'll give you a child y habrá descendencia. and there's going to be Y se descendants. rió. And they laughed. Pero cuando lo tiene de verdad físicamente, But when you truly have him physically, Dios dice, God says, no me dijo dámelo, dijo sacrifícalo, sacrifice him, mátalo. kill him. Y Abraham no se rió, And Abraham did not laugh. lo tomó por las manos, He grabbed him by his ¿Sabe hand. por qué? You don't know why? porque ya él había aprendido Because he had already a learned tener, quiero que oiga, a tener una verdad to have a truth dentro de él inside of him más grande bigger que cualquier adversidad than any other que adversity quería minimizar a nuestro Dios. that wanted to minimize our God. Le tomó la mano, Grabbed him by his hand. papá, ¿dónde está el cordero? Dad, where is the lamb? No te preocupes, hijo, Do not worry, son. Dios lo tiene. God has it. Los criados le dijo, The servant said, espérennos aquí que Wait. regresaremos. wait for us here because we'll be back. Había una verdad aquí ya. There was a truth here already. Lo tomó, He grabbed him. lo iba a sacrificar. He was going to Y el sacrifice him. cordero ahí. And the lamb Lo there. que tú le estás pidiendo a Dios What you're asking God está enredado ahí. is there. Oiga, Listen. lo que tú le estás pidiendo a Dios What you are asking God, está enredado ahí. it is already there. Pero para llegar allí, But to be able to get there, tiene que empezar aquí. first you have to begin here. Y Dios dice, And God says, remueve remove todo lo que está minimizando a Dios. everything that is minimizing God. Mírenme, Look at me. aquí Here y aquí. and here. Deja de echarle la culpa al diablo y a la gente. Stop blaming the devil and people. Esto se trata de tú This is about y Dios. you and God. Tú decides. You decide. Ahora sí levanta tu mano Now you raise your hand y vamos a adorar a nuestro Dios. and let's worship our God. Él es grande. He is big. Muchas gracias a todos los que están conectados. Thank you all of those who are connected. Si usted quiere saber más de lo que Dios está haciendo, If you want to know more of what God is doing, venga a esta casa. come to this place. La Biblia dice, no dejado de congregar como muchos tienen por costumbre. The Bible says don't stop coming like many Ahora people vamos a do. adorar, Now we're going to vamos a worship. ministrar We're going to minister.
Este es el tiempo de esta casa. This is the time of this house. Dice Dios, remueve toda imposibilidad, todo lo que quiere minimizar a Dios. God says, remove every impossibility, everything that wants to minimize God. Que Dios te bendiga. God bless Y you. espero verte el martes en nuestra casa de oración And I avivamiento. house of prayer and revival. Todo ojo se cierre.